Ti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Timasakbayan, itapapagayam. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mat lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay huwan barok, kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Baray ti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadagiti libroyo amang panidya pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mat ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day kaawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Pumuyog na siya karagiti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga ramidan a resort? Anda, nakikita na kiti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ijay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayam na siya nanangibaga. Iti lugar, nagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay. Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak na. Well, eso na sumuratak. Anda ka ron napintas na mayon sa na isla, dagiti mangyan. Ano ka no, tilamas, kandan dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am-am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao. No anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibalsa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyaman tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkang mali. Sikapay lang ang tagtutubo nga agad-adal itay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan tang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo itay? Uwan, ma'am. Mabaling ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan, kasta ka di? Dahita tipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan ak itibalsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kala bapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na ut. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanon. Amangan no maulit di kunada. Anagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginana. Saan tayo ngay palubos nga aramidon da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalang.
Datayo, yakin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ang mga nugang ganaot mo't dagita. Kasano tayon at taga dito eh. Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na et. Un kano. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na et da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nugang ganaot nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na et nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka doon may asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. Adda siguro am-ammo na nga opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din na pananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klase. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Sino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papam nagbirok. Nadoktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Tagnanaad ang tao. Ada, panay da nga ignorante. Mangalap da kanulaan. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boots. Kaya't asawan da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a misteso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabareng saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Paapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag, di tanapanan niyo. Adam nila kami, Tesla. Napintas, kanado ti laman sa tidadalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Andaman tayo, Tesla. Kanapintas namin, ti buya naglawlaw. Anya kumaaboy, adagiti makita dita. Ada nagduduma, ditsura na nga rock formation at naglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato? Babaan itirang tay asimento? Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista? Mabalin na unay. Mayat tinapanunot na sika. Ano lagi dito umay na turista? No, anda pagpasyaran itirabaw ng iti rock formations. Mayat nga ro na pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbang patkan iha. Imawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo ni ti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Mayat nga agpaiso day ta na panunot mo iha.
Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu ama sapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahil taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatag subli ti puro. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang niya ti panggap dagiti agang ganaat. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit abilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sabagay, gaudan ta no may bus ti gasolina. Saan matkit di anak partak nagpataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan dapay taglawlaw. Kabayatan na boy-boyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan tamat paigil. Maandaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaiji-igin. Apay alangayo tinapabot ngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel amapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan nagpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaang, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kayo ngagdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito igid ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat ti asawan. Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya. Mademolish ko nam. Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon. Kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo. Ako kwayo dahito nga isla. Urayem. Taumay ditoy ni Senyor. Addakan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak. Ako kwa na daytoy nga isla. Ada pamanaknak. Nakukuha ni siya dahito nga isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka rin sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniya. Mono. Naglastog na ti apurang walakay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Ada. Pamangan lo tilang mangdilpap iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? At damat nga paisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya tiyo na palubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Karang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangtan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak ti tured ni sika nagtutubo?
Kaya't kadi pa ni si katiagian dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Saan na kaya't ni Siak titured ni si ka nagtutubo? Kaya't kadi pa ni si katiagian dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni si kayo ditoy. No awan pamanagnak. Nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan serbinid na kayo na tao. Anya ka dito umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamad ni si kaka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat adyos apagtamdam ka ma? La, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Siak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas jay ti panlaki sa iti day jay aganggan na anak ko. Isungaron adin ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada, anak. Ganggan na at dalayang na. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga da ditoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga at para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang. Kasanungag pa iso. Siputan ni si ka. Dahil dyan aging lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramot matday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga bisar sarag na iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor. Anya nga iti sumarunong aramidan. Ibagan ka na kwada. Nairugidan tagbunag iti grabakan kayo. Na maaramat, iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanom ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno anda pagbaddakan da. Muno na kita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday, ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday, ti ngato ti taplat na kawaya. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da. Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na. Dahil dyan, ti aramidan da iti unag tinanom. Inrugi kano ni Papan, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag ka ipatakderda. Mayat lakit di tagbakasyon iti nasao nga isla, mama? Intan tumanmat agpasyar ijay? Day tamat itagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat di jay. Iti agbayag. Agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakil na kay kayo iti kabakiran. Nabalil, naragad yan ida kayo na gijay. Un senyor. Dadakkel.
Kan natatayag akay kayo. Adamat chainsaw ni tayo di vapor. Ipaala ni sika. Tamang ibaon sakit ag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangalay ti Chenso J. Vapor. Ang gunay nga rodan ni sika tapno makasubli ni soda na dagos. Sembergwensa. Awan, senyor. Kanya nga tadya isang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalam. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan igay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanaga na karod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyan tayo. Ang nagsagaba da iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan? Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo met ila ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan da kayo pukaran dagiti makita yon nagdadakkel na kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Kato na, senyor. Sana bale. Ado da nga gibunag. Ado titattao nga gibunag, senyor. Sana imbaga ni siya natattao ti manbunag sinvergwensa. Dagiti mono ti mangibunag. Isumat, senyor. Tao damat. Sinvergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji Islam, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinanda kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Jack na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Unngag paiso, senyor. Kaslawan mo titoy. Saan nga ta at taga dito'y dayjay, senyor? No saan na taga dito'y? Apay na si tuturen na si mabat? Ay, unngag paiso, senyor. Sinvergwensa. Aramatan ni Sika na tabasit na ortag ni Sika? Kas lapaltat ni Sika. Dakkel ti ulom nam awan utek ni Sika. Saan mat, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, Sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Diyak ka mo, apo. Di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matalagay. Sir ko nam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo ba, mayordomo? Ipan ko day ti awit ko abat bato. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak.
Kasta, agkintayag kayo, ang makakita kanya. Nakita ka rin ni Sika, di pabirok na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Ay, Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Amang nudo saan da. Gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidag ta. Ala, ingkasabaton, babaan iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Wanang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Nagsisila tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan iikit ti baybay. Agkalap tapay na sumitngat. Amangan no adda mading aramiden kan ka dagitigan ka na at. Berbiro ka na ka. Iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilamangak dagiti aganggan na it. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manun. Anya kadilaonay ti kabutang nyo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangkat ka pa'y di ti kalapaw iti igit ti baybay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na na? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kaduaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngot. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayo nga agluto iti bantay. Nasyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na it. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin. At itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumanggayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na it. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Unana, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan amakibunag iti bato. Daytang ti saludsud na, iso anagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasir ti isla manan? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika? Ti agin lalaing na lalaki? Saan ba'y nga rod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika. No anyal ti aramidan ni Sika? Tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagan ka ni Siak? No anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika ti nagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, pagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata.
Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Pinakargaak iti armas ti ate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babaknang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kumpleto din pakarga ni papam. Amomat ni papam. I-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day siya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya na nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan ka, anak. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi ti lanot. Syakti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Alaam ti daan apana day natatangyo. Tapno adda armas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao. Ngamda kayo. Ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan. Simperkwensya. Anya ka no? Kwinsa ka naman. Anya timbaga ni sika? Pigsan ni sika tagsao. Ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yung tao. Agad-adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan, no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso matlagayam na naturad ni iso. Taadaan mo na. Delikado ni na tayo. No ipakam mo na na ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yung asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din isika, kat kapadam ti utak dagid yan at tao. Awan amo ni sika, simberkwensya. Kwin-kwinsan da? Saan ka din na imbaga ka ni sika na pigsa ni sika ti agsao? Simberkwensya! Nagkas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taaw. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni papam iti diso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umod dagiti turista, mama. Uraw ti maris ti dara ti daglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rik na, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti bat-bato. Nagpintas, mama? Talaga ang nalaing ni papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat eti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagbayad.
adu ti kay kayo ditoy. Ijay syudad, dandani awan makita akayo mo. Adda po raw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagitay. Adadan, senyor. Ay, jasket. Adda manundan iti agina abaon. Sembergwensa, Ah, saan ka din ay mga kanesika na saan nagsaot saan na siyak na mangag? di ko na, senyor. Nasaya, ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, gusto ni sika. Kapipintasan, karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Penn na esposa ni siyak. Ah, Kastantumat ni Lira, na anak ni siyak. Ay Miss International. Wa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, naita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adun tinapukan da kayo. Adda at pukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragadi. Nagadukat dagitan atabla. Adu nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti pan nakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon na adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw a dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti ragay. Oh, maragsakan ni siya. Tarakasang pwede ni da kayo mi esposa kaniha. Wan papa? Talaga nagpintas dito eh. Mi napili ni siya. Talaga na napintas. Ni mama kan lesika, napintas namin. Bilibak kada kayo, papa? Ang yak! Anya dagitin nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Dabalay dagiti tattao dito ay. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karagiti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rombang laang, papa. Ha! Nagalasakitan dagiti babalay da itiigit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabawot ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnaanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika. Kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakit di. Tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay. Iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da. No sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kung kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siya dagita na tattao. Papanawanan ni siya ni Isuda. Iti ikit ti baybay.
Sadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, papa. Dagiti mono dagitay. Nagbibinaklayan ni Soda dagiti tabla na isalog detoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Soda diti aplaya. Iti so ni Soda dagiti tabla na maarami na pasdek kan cottage. Natulog matgayam dagi jayat at tao, papa. Dongrit ni Soda, takanayon ni Soda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag karagiti tabla. San mat, senyor? Napan kano iti pagadalan iti balasiw ti isla? Anyat ko nayo, adda agad adal kadakwada. Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni si ka na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, papa. Saan akas kadakwada lang ti magdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol la bumabaag. Masapol la masapaak man na mapan inji balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam iti balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol la kita no nasaya at matlang ti kasasaad yun ditoy. Di da kami matisiksikat dagiti gangganaan. Sikat kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kanu agangganaan. Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kasla bibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kasla nakalipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandak, papa? Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga ron itsura na, papa? No saan ko man amuno, nagtaer ko mamet. No siyang, saan na nataer iti parang kita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet ya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di roman tinagdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali.
No asino man ti kontrabida iti negosyo, pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita aging ga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad nga min ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Oray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga amo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurot akan ka. Anya ti aramidem kanya. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. San Apolos anak ibunag. Iti anya aga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Ngam ti agin lalaing anak mo. Saan Apolos anak ibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mat adwa. San ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Nasaya at tada ni Sika nito'y. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yung kunkwana. Anya ko mati masapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin lalaing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak kuman na agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ni Dakame. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaala nga mintigan-gan na at ninanang ading ko. Kaapay ngay impaala da. Masapol ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day pati saan ko nga amo ading ko. Kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Mga numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya ko man numapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaawa-awat. Ignorante ka talaga.
Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti ganganaan. Tilang saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adanak mat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti ganganaan? Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybay ak ni nanang ko? Agparang kakadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas na mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da ka man. Akas kin ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat kwasungan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin. Agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kayat tiagyan dito eh. Numapan kay Jace na. Agkuyog ta mo pa ni Jay. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh. Kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay ka mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mat ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Magala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapul ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May bayat matlaang no ada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yon samat. Nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumba nga pagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan magkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma arak formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay di isla manang. Makaamuritan noon niya ti agur-uray kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakada ti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wan manang. Di ta agsarden. Aging gadi ta mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kin inanang. Anya nga tanti naramid dakan ko ano. O sino ti sana madanagan? Isungarot na nagpakada at kanimam. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apay kaslakilat ang nagbaliw na iti daluyon. Oh, kitaon ti bato iti asidag. Agungkon. Kaslaging ginad. Wan mana. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad datyo namin ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Uwan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langa na tiganggan na et. Ulandis ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito. Aglingat ta iti bato.
magiginadri ko. Titi anak ta, awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awal. Nagpakada ang mapanagsawar ija baybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na na tsunami? May sagmaklakit din ni Lira. Ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaol ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan dan ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaol ni siya. Oh, ang kakaribuso ni iso na ijay. Hoy, napanan ni na kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matero ang anti-cottage anang ipupukan na kanya. Diyak mo't malukatan. Tandang sabat galot na ijarwar. Diyos ko, tulungan ako ma. Nalpigsal day jay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Adda matin nag-akayo iti rabaw ti bato. Ha? Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam kuna da anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapaandarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Kasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga no adda umay ditoy ataon ni Don Rico. Kasanong arog ti babae manang. Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman ang makadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanan, sangit nakasta. Pura ni siya, madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti daytoy nga isla. Tabiro kan dati anak ta. Ano? Agbirok damat. Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis na naagbiro. Aramidem adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-may sa anak ta. Oh, sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito na mapanagbiro. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukin dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapu iti ginginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilira. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Ay, bilin nyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Agduduman ni kalanggong ani siya. Tultuladam ka din ni siya. Ay, naigalis lang ti dilat, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni si Ikartap no may galis? Sembergwansa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang rupot na. Naikakmatan iti tinaltal aruot.
pangpasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga paiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita ta daytoy a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan kinapasamak ken kuana. No dakas ta kum atao, ay kat binaybay ang tan-a ijay, anaawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariin. Anya ti aramidin ta manang. Ngag paiso. Amangan no pa basuling daka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu tapalubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di dak ko mapanawan ditoy. Parwaron dak ko ba? Senyora! Imanaw na tantigang ganal. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di dak ko mapanawan ditoy. Parwaron dak ko ba? Imanaw lang tantigang ganal. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo. Oh, saan mo nga rikapan? Daad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y ti tiyaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag ang kawayan. Sino ka? Kapin anong tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman, napannagalay ti prutas, tapno adda kanon tayo. Roman ko na. Ti anak ni Bakat Nida. Apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma tilangayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agramon dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga Islam agbirok kanilira. Pinruar na iso na amin ng motorboat ay tao. Manaman ti parang birok na iso na. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakaragayam ka na sika. Nga maapay na saan na pinasurot na sika iti ado at tao tapno adakanwana.
Jakmat nga agpayso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Oray agpukaon ni si Kay tinapigsa. Sana magyag ni Lira. Adda ijata, idin to adda ni si Kay ti patan. Ibatik di ti papag tinapisi a papaya. Kan kinarosan niyo. Mangan kan. Si Kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko? Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan ang nadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak? Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana, tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na, tapno laeng agparangak. Apay ngamin akong kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na, tapno kontraak. Babaan iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngamdi pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni Isro. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin Isro na iti tao. Adamat napan karagiti agdodoma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo. No kumana ka pa ni ti igid. Ada ko ti rubber boat. Borbor taratoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayo ngagsardang? Aging gaadi yung mayawid ti anak ko. Sika babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laang iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti bagak. Sa anak nga aglibas, senyora. Inak nga rodan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaang ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Kapay anak ka matihidar ka dita. Inkagluto ko nak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Kaya't yu asawan? Balod da? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magnaka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagi jay. No makita da ngagmay saka. Ado ti bakas dito eh. Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmay sa. Ay kat addakan ka dayto. Manang, bantayam ti babae. Tenak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod nagbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na ka ti bagyo asmuan. Wan manang. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nangro na kat addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Pakpakanong da nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amuak na niya ti kasasad ni nanang. Sige,
Ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakaumi ka mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagitigan ganaan? Saan pa'y, ma'am? Aday ti sidong mi ti anak ti ganggan na at. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong iyo, unang? Kasano ang napasamak? Idi nagginginad. Nakita mi akong kumpet iti may sakadag iti dadak kalabato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo na iti kayo anatinag. Mayat ni ipakaamuyo, nga adda iti sidong iyo, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na at, ma'am. Birbirukan dati tao adida ang mga adda iti sidong iyo. Orayak pa pumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan nagiti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakaruan idinatamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat di ni anak danag. Ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa iti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Mamayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kan siya? Manungal dawan. Apay gawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pan. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakers ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasamag iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tanok ko maadadakas ang napasamak kan pana. Nasarakan da ko nga ti rubber boat na. Mangagpay so. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa pagkalmaan nyo ti reknayo. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makita pa ti anak ko. Nalo, sumardeng nga rodan ni Sika na agdang sangit. Nagpiksamat tan ti angin kan tudo. Baka palang ti guruod. Kan nagtatadam akiman. Adda na pigsa bagyo. Kalkalpas ti kingginan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado ti nagbirri ako nang. Pagtaudan ti reggaay. Nusurutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan tudo. Mabaling ka di. Imbes aromaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbini da kayo amin. Apa yun na di masarakan ti anak ni siyak? Huwag amin, senyor. Naglay nga naglamang. Napanan mi matami na. Sinvergüenza. Anya na naglamag. Saan amo ni Sika tilablapi dyan ni Sika?